Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, ho falesimentu saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian, sai novidades tristeza ida ba povu Timor-Leste, inklui veteranu sira ne'ebé hamutuk ho saudozu hodi luta ba prosesu ukun rasik an. Tanba ne'e maluk sira, oras ne'e daudaun iha ona ha'u-nia sorin, veteranus Tera Maubulak, sei fó nia lian kona-ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Kalan, loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak, obrigadu. Ho tempu ida-ne'e di'ak, agora tempu tristeza mai, maka ita agora hasoru malu, atu ko'alia ho, fó sai ba ida-ne'e ka lae. Lú-Olo, ema ida ke haraik an liu, ema ida ke pasiénsia liu, ema ida ke mais ne'e onestu para ba ninia soldadu, tantu ba iha be situasaun kualkér saida de'it. Nia enfrenta ba iha ai-laran hamutuk ho ami, ami hamutuk. Nia la karik ami bolu ne'e, la'ós ema seluk, mas parente com primos e parentes, avó ho ha'u. Desde eskola hamutuk, polítika mós hamutuk, ba funu mós hamutuk, ha'u iha Kraras, nia mak organiza ne'ebá, para depois ne'e povu ne'ebá ne'e sai namkari, sai hotu, irmaun falur sai maka ne'e. Ami ne'e hotu ninia influénsia mak liu kona husi ne'ebá. Nia mak, nia iha rejiaun leste, nia komu asistente. Koloka mai, komandu koloka mai iha Bibileo, nia komu adjuntu. Ami, komu ho servisu ne'ebé nia hala'o, nia iha kapasidade para atu reorganiza ami be rejiaun Viqueque ne'e nia halo duni. Nia ho ida-ne'e. Depois ho levantamentu ami sai mai, nia ba komisáriu polítiku. Nia ho ida-ne'e. Be, ha'u atu hatete de'it ida-ne'e, ha'u para buat seluk labele hatete. Ha'u ko'alia de'it kona-ba nia saúde, nia mate. Sá motivu ida mak be nia bá mate? Sá aviaun didi'ak, la'o didi'ak, bá didi'ak. Oinsá be señora ministra saúde ne'e, nia konsidera sá ema ida, nia prezidente do parlamento, eis-prezidente do parlamento, eis-prezidente da RDTL e prezidente do partido. Oinsá nia akompaña ka lae, nia bá ka lae, nia haree oinsá, nia mak haruka mak bá ka, ou ema seluk mak haruka bá fali. Depois nia bá ne'ebá ne'e oinsá. Embaixada ne'ebá ne'e simu nia oinsá, nia komu iha kargu buat ne'ebé ne'e nasaun Timor-Leste ninia ida. La iha bandeira ida akompaña, la iha embaixada iha be, ne'ebá saida. Tanba ida-ne'e ha'u haree katak irmaun Lu ninia moras, ha'u dehan nia saúde ne'e, nia la'ós nia atu bá mate nian. Ne'e kauza husi be, obriga de'it katak nia atu bá ne'e mak nia bá mate. Loloos, ministru saúde ho doutór akompaña tanba sá nia motivu. Hakarak dehan ministru be obra, saúde ninia, ne'e tenke klarifika ba iha públiku ne'e. Nia la iha kapasidade, haruka nia sai tiha. Lakohi haruka mobiliza tenke bá hasai nia. Mezmu mau sanan depende, tenke sai. Ema hira mak bá, veteranu la konsidera ne'e. Ministra ida mas nia la hatene kapasidade atu dukun ba iha ema moras, ema be mate, ema lakon ne'ebá. Veteranu barbarak de'it iha ospitál ne'e lakon. Tanba ida-ne'e ba ha'u haree ministra ne'e. Nia mak hodi haruka fali be ne'e, fó-hatene fali ba maun boot, maun boot ema haruka ninia alin tenke sai. Loloos nia mak tenke hatene. Agora ministru ne'e la hatete buat ida, nia mai tenke bá, mai fali nia maun boot, komandante xefe tenke bá dukun nia alin para haruka sai, mas bá sai. Sai aat, em vez de sa'e aviaun didi'ak, la'o didi'ak, bá ne'ebá simu di'ak, tun didi'ak, mas embaixada ne'ebá ne'e la iha, hanesan símbolu ba dehan pátria ba Timor-Leste nian ne'e la iha bandeira, la iha akompaña atu bá tau ospitál. Señór veteranu, karik ida-ne'e hanesan konsidera setór saúde ne'e mak ladún la'o di'ak. Sin, señór. Ha'u mós afirma katak doutór ho be ministra saúde ninian ne'e la di'ak. Nia la hatene atu dukun ema, la hatene saida. Loloos nasaun ninian ministra rasik nia tenke ser, ninia doutór nia rasik bá entrega tiha fatin ida ne'ebé maka depois nia bele oinsá nia akompaña nia hatene. Agora ministra ida mai hela de'it ne'e, depois nia bá fó-hatene fali ba maun boot, nia maun tenke dukun ninia alin ne'e, obrigadu tenke sai, porque nia maun mós la iha ami ai-laran ne'ebá, maun boot Xanana la'ós doutór. Loos ka lae? Señór veteranu, hanesan ohin dehan ita-boot hamutuk ho señór Lú-Olo kleur iha ai-laran. Sin. No mensajen saida maka señór Lú-Olo sempre rai hela ligadu ho ita-nia luta ba ukun rasik an? Nia mane, nia mensajen maka ne'e. Ninia simplisidade ho ninia be karáter ne'ebé ke nia domin povu. Nia hadomi povu. Maibé nia dezesperadu katak povu ne'e sei moris di'ak. Maibé dezde nia ukun to'o ohin loron nia ukun la di'ak. Nia mak nia hatete kala mensajen ne'e, ha'u-nia dala barak nia hatete maibé mak ne'e. Povu Timor Lorosa'e ne'e só sé mak atu bele koñese, só ema veteranu mak koñese. La'ós veteranu ida orsida horibainrua, nin tantu be ministru sira ka sé de'it, ami halo funu nia hasa'e tiha ba ministru ba ne'ebá ne'e la koñese tan ami ne'e. Ba ha'u, ha'u husu funu to'o hotu. Maibé ha'u ohin loron ne'e, ha'u hatete katak maun Xanana ho maun Maruak. Ha'u-nia prezidente ou ministru la iha ba ha'u. Se iha karik, ha'u bele tuur para ha'u bele la'o ba ne'ebé, ne'ebé imi atende. Agora ha'u sai, ha'u tenke ba halo to'os, ha'u tenke ba buka osan. Ida-ne'e mak dehan la iha. Mas ha'u-nia komandante ne'e iha, komandante iha ne'e mak ami, saida. Depois de Timor-Leste restaura tiha nia independénsia, ita-boot sei hamutuk ho Lú hodi luta atu povu Timor-Leste nia di'ak. Saudozu Lú nia mensajen, ya, depois de ita restaurasaun ba ita-nia, atu hadi'a povu nia moris di'ak ne'e mak ida oinsá, sempre ko'alia ba malu. Ko'alia ba malu mak ne'e, nia hatete mak ne'e. Veteranus tenke respeitadu i governu responsabiliza. Nia mensajen mak ne'e. Povu ida ne'ebé faluk no kiak, Estadu tenke responsabiliza tau matan. Liuliu saúde, edukasaun, ho be asisténsia sosiál. Sira-ne'e liuliu de'it tau matan ba iha sira-ne'e. Ha'u la hatene loos povu ohin loron ne'e, iha sidade Dili moris oin seluk. Iha ne'e, situasaun la oinsá bele di'ak. Mas nusá mak iha foho Matebian ne'ebá, iha Kabalake, Ramelau ne'ebá, ba ne'ebá ne'e koitadu. Ema ida seidauk ba ne'ebá to'o ne'ebá. Maun Xanana uluk halo pera estrada ba tama ninia knua be dehan mai Kairala, ninia uma lulik mai Lalina, Itana, dezastre ne'ebá ne'e. Nia mak haruka tama ne'ebá, mas ema ida ohin loron ne'e atu haree ba kona-ba komandante xefe ninia planu ne'e mak la. Povu agora kiak aat liu izoladu iha foho laran ne'ebá. Ida-ne'e mak Lú-Olo hatete hanesan ne'e. Ita atu liberta presizu governu ne'e ho hanoin didi'ak atu bá haree uluk iha ne'ebá la. Governu la'ós atu haree uluk fali be husi leten dehan be simu ona kargu ministru, simu ona sira ne'ebé hanesan diretór, sira servisu ne'ebé de'it. Sira ida-ne'e governu mak boot liu fali, povu ki'ik tiha fali ne'e. Tanba sá? Señór veteranus, uluk, bainhira Timor-Leste luta ba ukun rasik an, líder sira sempre hamutuk, nunka mais fahe malu. Depois de Timor-Leste restaura independénsia, ida-idak mai forma partidu, maibé iha diferensa ideia. Depois daudaun ne'e, veteranu sira balun hahú husik ona mundu, balu sei iha. Karik presiza nafatin veteranu sira ne'ebé hanesan líder nasionál sira presiza hamutuk nafatin atu dezenvolve Timor-Leste, presiza ka lae? Ida-ne'e presiza liuliu. Ami iha laran ne'e mak ne'e. Ha'u-nia naran be dehan be ne'e, Terra Mau Bulak ne'e, hatete tanba katak ne'ebá ne'e, ami ne'ebá ne'e, dehan Timor escuta revolução resiste ativamente. Nia sé mak halo? FALINTIL ho ulun mak halo. MAU ne'e katak movimentu armadu i unidade. Nusá mak agora ohin loron unidade, liberdade, unidade la iha. Bulak ne'e dehan brani, úniku, luta, asaun, komandadu. Sé mak komandu úniku ida de'it. Ida-ne'e mak manán funu ne'e. Agora mai fali ne'e, veteranus barak, maibé matenek barak maka sobu veteranu ne'e. La'ós ema seluk. Sira be hakarak sai ba ministru, sira be hakarak ba ukun. Ida-ne'e mak be sobu veteranu ne'e maka. Ha'u la hatene. Maun Lú mate ona, mas ami barak sei hela. La hatene loos. Atu lori povu Timor-Leste ba ne'ebé ulun. Liuliu mak ulun ita-nia komandante em xefe ho sira ne'ebé sei moris iha ne'e ne'e. Sira mak tenke tuur halo oinsá para bele halo kria kondisoens. Agora, Nino Konis Saldanha mate, Daitula mate. Ami be soldadus iha ne'ebá ne'e, hanesan ulun ne'ebé ke proteje ami maka ne'e. Ami mai fali, maun sira mak sira ne'e. Maibé ami hirak ne'ebé mós FALINTIL, ohin be ohin loron ne'e, miseravelmente. Agora daudaun ba oin ne'e presiza tuur hamutuk ka lae? Sin, iha ne'e ne'e tenke ser. Agora ezije ne'e husi ba ulun ne'e. Iha mós governu, governu labele atu ukun de'it para manán osan, ba karuk oan, ba sai ba liur, mai laran, depois sai barbarak ba liur, depois ohin loron ne'e dezenvolve mai iha Dili de'it, mai iha foho ne'ebá ne'e koitadu. Mate ba hamlaha mizeravelmente la hetan buat ida. Tanba ida-ne'e iha governu, responsabilidade iha governu. Halibur duni para atu hadi'a povu nia moris, rai ida-ne'e ne'e presiza ne'e governu, la'ós saida, governu. Oke. Obrigadu barak. Entaun obrigadu, ha'u-nia hakarak mak ne'e. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho veteranus Terra Mau Bulak, hodi fó nia opiniaun ka lian sobre saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál, ha'u Agapito dos Santos no Joanico de Araújo ba Tatoli. Obrigadu. Obrigadu ba alin sira, ba iha be anin no lalora, ita hotu nia hakarak. Ha'u la fahe ida, la haketak ida, maibé sira